ناس من عيناتي نات والله ما هتسنو بر اوكي وانسي هاتي نتي معي توكو جارسكية جارسا كي تري هيك اوكي كبراهو امبيا امبلي جناتي امباتان جماتا المو هذا هاتي كرار دلتي اسرغتي چگاران شماني وي بشتا شماني داتي حتى على لچ من دي افانو ما بافتي حتى وغونا مانجتو تا ناون دبدو مالو انت يارا هادتي بياباتي تنسي دامتي سيداما سيچالا جرتي فاقي فكاتون كن بي اكي انا ولي كتاو بربادا فسامي دغاي بشتا والله بالله حركك يا كان نجيت اوركم كي يا كان نجيت واتي سيغلامي امبيت امبليج جماتا ما لفهم بنتتون انا يلا حتى يديتي وان سر راحتي سناهم دغم حتى دايچون دبي يو جراتي نمني حتى دوما هيغا اكو وانا تنتي ميغا ديچي من اين تنات والله ما هتسنو بر اوكي وانسي هاتي نتي معي توكو جارسكية جارسا كي تري هيك اوكي كبراهو خبرامو شمران ورا ኢትዮጵያ ራፊዱ ሳኔራ ቀርሺ አርጋቹላፍ እሺ ሜፊዲ አሲናማ ቀርሺ አርጋቹላፍ ራሃቲ ከጃርሳ ረኮን ቀቦኪ ጃርሳ ዮስ ጀላቲ አከማል ጀሽ ረከን ጃርሳ ኮን ቀቡ ሜካ ወረ ቢያራ ዋፊዱ ፍራዋሃቲ ሰነስፊድ ሳኑሚቲ በራቲ ደፋርነሽ በጣም ደፋርነሽ ባገ ደፋር እንኳን እኮኝ እኮ ደፋር ታውን እኮ በርባቺ ሳ ወረ ቢያ ራሃቲ ሰናፊዲ ከጃርሳ ኦኬ ሃቴ ረበቃ ወሉ ማገለት هاتي فدادي سنونا مونا قبو فداد اوكي مي اتي نما بيا فدو رمالك هاتي سنافي اجوكي ماتي بيجوا سامنا دامو عشان ولا نكتيتي سنونا ما غورسيتات اجاكي يوان فدي نادي قدواني وان فدي يودي قدي انا ما كحاسو خبيرا كاتي حاسو تو خبيرا افان كينا بر ولي غلانجي خلاص اتي كاسي غافتا جرو مي نمو هاتي جدو نمو هاتي سنافي دي سنجرا بره اتي هاتو دكتالو دسجبس امبيت امبلي جناتي جماتا المو هذا هاتي كرار دلتي اسرغتي چگاران بشتا حتى على لچ من دي افانو ما بافتي حتى وغونا مانجتو تا ناون دبدو مالو انت يارا هادتي بياباتي تنسي دامتي سيداما سيچالا جرتي فاقي فكاتون كن بي اكي انا ولي كتاو بربادا فسامي دغاي بشتا والله بالله حركك يا كان نجيت اوركم كي يا كان نجيت واتي سيغلامي امبيت امبليج جماتا ما لفهم بنتتون ندغفد افوفا حاسه يانغانتي حاسفتي في جباتو سيمبوسو هيا ثانك يو حاسه والله سيمبوسو تنقس يا رس مالي بارد ندغفد اوفتي درا اولي غري بي انا اوفتي جرا دس جمبر اوفتي جرا داتي انا اوفتي نتيمتا سلام اوفتي جرا دبر حبيبتي اوفتي علالچم ጭራሽ አንቺ በተለይ ኤችአይቪ በላሽ ነሽ ታውቂያለሽ ኤችአይቪ ዳት ኤችአይቪ ስታገሉ ሻሻ ዳበረት ኤችአይቪ እንደማና ቀቤ ፈካተሞ ነማሲ ቀቤ ፈካተሜ ኤኑቱ ነማ ኤችአይቪ ቀቤ ፈካተቶ ጉላል ሰኑ አርከ ሂደት ተገርሲስታ ጆፍቱ ባለጌ ጉድስ በርዴ ኮን ኢልሞ ማል ጀደ ያኒ ወኑማን ኛር ሀደቴ ገዲባቴ ቱምበር ኤችአይቪ የሆነ ልጅ ታዲያ ወላሽ ኤችአይቪ ሲገበላ ልጅ ወላይ ጥግስ ገጥግት ይቆልፈያል እንዴ ኤችአይቪ ሲገበ ሁለ ኤችአይቪ ቀበቴ ዘይ ወላይ ኮልፋደ ቆልተ ሲረት ዱጋ ቀይ ፋሲ ያረፍ ሰገለት እናንተ ኡመነከ ወዱ ጃላ ተረበያ balagiti koy ko sibilu khayban balagi akanahan wana hiya jalatin isu malumatu si qasimam to office ti fu wa ranya tan qabdu birri jolle biya nya talalechim bashita osonya de akanati erre dibe du fe livre ta ya san ajoftu
Ajaa ka keetii kanarraa birrimaa nyaatan silaallee sii kennan malee maal sirraa fudhatame namarraa waa fudhatan fakkaata. Annan wajoollee bashita bar ofiisiitii fupaantii eegee siin qayyaranne namaan qixxaa'uu barbaadu sanan na dhibaa bar wallahi ijoollee laa osoo niin ergadha mana keessatti ergachuu hin dandeenye waa ajooftuu bobaa ofiituun hin dhiqanne argitee miti rooftuu mar hogguu astaayitii sitti himan በጣም ነው የሚያስጠሉኝ ወላሂ ጥምቢ የጥምቢ ልጃን ሲከና ማለዩ ስራኛዱ አጆፍቶንቱን እናንተ ናው እስቴ ካና ሰው ካብራ ከሲና ሰውቱ ካብራ እንዴ አረሳ ቀነማኛ ዳኛ ዴት ያከነት ረዲ ቢያስታያ ሳና ቀነማ ሱመን ይትና ጀማን አውዝ ቢላህ ነሽጣን ረጂ አኒ ሀቀነማኛ ቹፋ ባኪ የቀርብቲ ነው ይገዳኒ ሀቀነማ ንያ ተካንቀዋል አውዝ ቢላህ አንከ ሀሰው ካብራ እስኒ ሞ ሀቀነማኛ ተናንጀት አንከ ጀዶ ጆለና ዱፉ ጅርቲ ካራራ ሎሊ ካዬ ካራራ ነጀላራ ከተ ዶአይና ኮዳይደ ዋይ ሀቀነማኛ ቹፊኛቹ ዳቡ ማል ዱበደንም በሽታ ጥምብ ጊማታሚ ማር አኒ ጆለ መጊማታሚ ከሚ አርጌ ብጀላ ቢሎ ካን ጀዴበር ዋ አከናታና ዋን ባራሮፍቱ ደንገደ ቢያ ዱፍቴ ቱክቱክ አኑ ፊዴራ ዩን ሲያታና ዳለቲ አና ቂጣው በርባዲ በር ኡፍታ ይጅራዱ ናንጀቲ በር እኑ ትርካደ ይጅራደ ልብዋል እንደነችና በደ ተወራርሲ ሀ አከናይፋ ኮቱካ ሀቢብቲ ኢምበሬና በርቶ ያጫሉን ልብዋን ያናማ ሲሚቲ ወራ ከሰ ሙሉ ወሊ ቀቤ ጅራችሱ ደንደው ወራ ከሰን ዘሪ ማማን ዘሪቴ ወሊት ቀቤ ጅራችሰን በሽታ አንከዳብ ሊቪዱ ፉድ ዳበር ጋይስ ከናብ ሊቪዱ ፉድ ዳበር ነምኒ በርዋ ዱበቲ ዋስ ዱበቺሳ ቆሻሻ ጆለከና ህኒን ማሉ መጎረን አልহামዱሊላህ ሆጋሜ ሚዲያ ከነር ሆጋሜ ቀጉያ ተከነምኒ ብር ሸነኛት ናንጀ እንጅሩ والله العظيم እኛ ዶነቂናማ ሐቂናማ ዲገነት ታታቱ ይወል ማለቲን ጎዳን ደለገታ ጅራሚ ጅራቻ ጅራ ኦሶን ቀምነቲዩ እንከናፍ ያኒ እጆለ ቢየራፍ ዱበሪ ከአማ አጃኒ ሲና ከናና አንጀቱ ቱንጀቹ ኦሶ ማሊነቲ ከየምበኒ ኩማ ዲበለማ ኩማ ዲበሰዲን አረጋልቸኒ በር والله العظيم oso malu mabaredun tuni waynu rafudati waynu jala badini oso malinati kiyanan benne yechu sigaltemi annama akasi birikuma nokin birikuma shantama socho umiti nama yero takamilena galchu jira Ethiopia kesa akati account kiyarat yo tasaka emef yon tasaka amne faqasani san debisa hatu jechu ani maqamahanati nuna manawa munjaladu በጣም ነው የሚያስጠላኝ ኦሴት ያረቢና ባሱ ማላቢፍቲ ደለገደ ጅራቹ ቢያ በሄሚያን እንደነች ሜነማ ሜቃ ወላሂ ሜ አዘላኒ ደበምተኒ ነማ ሜቃ ነምኒ አንብሪ ኩማ ዲበለማ ለማ ነረጋልቻፋ ኩማ ዲበስ ለማ ፍያንተማ ፋ ብሪ አኒ ሲኒ ደብሴሩ እንጅርቱ ሀቢብቲ አኒ ማቃ አሲ አችና ማንዴ መንካን እንጃለዱ والله بالله እንጃለዷን ሐቀና ማለት ትነጀሙ ዮ አከምና ዲብዴ ዮ አከምና ተሳካው ዲዴ ሐቀቴሳ እስኒ ዴብሳ ዮ አከምና ተሳካተ ቢያራሲን ፊዳን ሰነገልቴሚ ቢያካነቱ ሜጋ ከም ከራራሲን ካሴራ ኦሮሞንቱን ገለተን ቤቱ በር والله ገለተን ቢ አናማ ወማይ ነሙ መረከቴ ፊ ነሙ ማጅባጅራ በጣም እነማ ጅባራ ነማ ጥግስ ከጥግ ምክንያቱ ነማ ብራ ገለተን ቀብዱ ummata oromo kana bira keessattu galatni takkattiin injirtu ani meeqa kam karaarraa isin kaaseeran beektan malee ijoollee shamara meeqa karaarraa kaase enna asiddeette amaanaa kennatti godanyatti jaarsasi wallahi godanyaa wajjin galtutti tamamana keessa waliin jirtu jaarsaki yaan gandeebutti amaanaa jette biyya galte
gaafasi as deebuuf taatu biyya tanarraa biloo godheera. Waliin eessaa fuudhee fidee isii rakkisaan. Isii maaliif rakkisa ilmoo gandaatti fidee? Fedhu ofii guddifate, fedhu balleesse, fedhu akka fedhe ta'ee, fedhu duddabbaa dheettiin kadhadhe, fedhu ofuma akka fedhe godha. Malee warri fiddanii ilmoo teessa haadha teessanii kennitanii akka rabbuu isinirraa haati tante si guddiftee wannummaa ilmoo tee guddiftuu maali meetanuma naa himi. Atu ganaa jazaa haadha keetii iyyuu hin deebisne ganaa ilmoo tee illee fiddee haadha teetii kennita. Idaa qabdee haati tante habibti. Haadha garaan hin danda'u yaa. Haati ebade namni akka haadha duniyama ebade wallahi yani waan akka haadha duniyama tanarratti hin argine. Osoo haati ka daa'ima taatu taate gad deebite osoo idimee amma qabu kan haadha teetii kennedhanii nin kennaaf yani baxam dasna jedha. Wanni akka haadha alama tanarra barbaaddee hin argitu lubbuu. Eenyu si jibba eenyullee si hamata eenyullee waa sin jedha. Garuu wanni akka haadha si guddistee bar ilmoo tee si guddistee bar. Si galtee haati jechuun anjazaa haadhatiyya baminim min deebisa dhee aman. Wallahi laazi baminim eenyuun illee isin qixxeessu. Jiruuti ya keessatti illee hin dagadhu. Enna ka isin guddifte hanqistanii isin immoo fiddanii ilmoo teessanillee isitti kennitan. Isin immoo isinii guddisti. Asii fuutanii galtanii katti kennitanii nama dhiba. Amma ka biyyaa faati rakkateetu itti kennatee biyyaa baa dalagadhee jijjiiramedhe. Ka biyya keessaa bahu ijoolleen shamaraa yoo biyyaa bahan akkanatti jireenya kana akkana gochuurra ilmooti yaadhatee kennadhee dalagadhee jijjiiramee biyya deebi'aniitu biyyaa bahan. Ka biyya kana keessaa hoo dhaltanii ruuzaa fi maalii fi muuzaa fi maalii jinni ofi guurtanii jireenya quuftanii fiddanii asii ilmoo baattanii dhaxxanii haadha teessanii kennitan. Maa isin idaa mootummaa qabdi. Haadha tante wallahi ittiin kennin rakkisi haadha tante habibti. Rabbiin si rakkise ofii keetii rakkadhu guddisi. Isiinuu rakkattee si guddiste waan ta'eef. Haati teetu rakkattee si guddiste waan ta'eef ilmoo tante akkuma haati tee rakkattee si guddiste ofumaa keetii ilmoo tee rakkadhu guddisi. Si galteemi. Inna warri Dubaay immoo warri asii jaartii galchitanii deebistanii kaansel biloo gootan rabbiin balaa haganan jedhamne tana ramadaanni kun wallahi amma yani waan badii irratti hanga fedhellee namni tokko yoo nama baare rabbiin nama fuudha yoo waan dhugaarra nama baare balaa haganan jenne isinirra haabu. Mucatti abbeeraa hiyyaasa akkas godhu baxaami aareera nama gama kiyya. Inna rabbiin dubartii isin hin baasin rabbiin deebisee ilmoo isin hin kennin ilmoo waliin argin dhalan argatin agoggoga akkanuma isin hin jedhu. Dhalumaan waliin argina wallahi dhala rabbii isin hin kennin mikinaatu kadhaltan sanuu guddisaan jirtan waan ta'eef rabbiin dhala isin hin kenni isin agoggosu. Cubbuu dubartii irratti hin hojjetinaa baqaamee dubartoota dhiisamee rabbumaa jedhaati. Walla baxaam nama yaazaazinanye anee buzu nagar asuma haajimaan kana keessa nama baay'ee arge nama jaartii biyya galchee biloo godhe. Ilmoo biyya kaayii kottu jedhe biyyadda hikottu jedhe maa biyyaddeetti. Wanni isin kontirobaandii asii fuutee deemtee biyyaddeettuuf biyya natti entun hin deettu jedhe. Akkuma biyya ittantee deettusa asitti illee ittantee deetti. Akkuma biyya hospitaala deettusa asitti illee hospitaala deetti. Yoo haqimiin kee durumaanuu ilmoo dhalchitee guddisuus hin dandeenye ta'e ulfeessuu dhiisi. Hin ulfeessini. Daqa haqimiin kees hin dandeenye ta'e ilmoo tee guddifachuu hin dandeettu. Dhiisi. Gaafa haqimiin keessi danda'e ilmoo argachuu yaali. Gaafa maal waan guddistuun waa seef ol godhattee yoo ilmoo waan guddistuun hin qabne ta'e duruma dhalchuu dhiisi. Sittaa hafu. Gaafa jireenyi si ofiillee rakkattee ilmoo teellee rakkisini gaafa jireenyi si dabarte ilmoo argatta. Ulfeessitanii raawwattanii akka waan kaampaaniin biyya isinii guddisuu wayii biyya jiru gara biyya ergitan. Ergitanii maaf kaansel gootanii tanan na dhibaa bare. Akkan deebine maa gootani. Asitti biraa fuudhanii bare. Sambii wallahi wanni tanarra nama gubaan jirtu. Asitti biraa fuudhanii bare. Wallahi rabbiin qaraa rizqii isinii cufeera keessatti warra Dubaay kana salphattanii jirtan salphinni keessa asin siqu.
salphina daangaan qabni salphattaniirtan isin galte salphina rabbii miti namni eenyu isinirraan baasuu hin dandeen kanarra salphadha ammallee fafaaya warri dubartii irra cubbuu daladdani asifutanii biyya galchitanii biloo gootani akka waan qara fiizaa keessaniin biyya irraa baatee jirtu ilmoo waliin biyya darbitanii asitti biraa olii gad ooftani rabbiin dhalateessan kanaan booda isin hin garsiisin an kanumaan isin hin jedha hedduu ani kolfulle waan akkana kana hin balaaleffadha baaraasem alaaragim fudheellee hin galu bakka abbaan hin jirrellee ilmoo hin geessu haadhatiyyattis hin geessu waan akkasiillee hin godhu garuu warri akkas gootan sun bataam na aarsitaniirtan dhugumatti wallahi laaziin dhugumatti na aarsitan nama bilook gochuu hin qabdani jaartii teessan bilook hin godhina yoo biyya galte akka hin deebine hin godhina buddeena keessanii miti kan nyaattu buddeena arabaat jiru keessanii miti kan jiraattu jireenya mataa isiiti tabiraa fuudhanii marii lubbuu tabiraa hoota futetti heerumtu sun anama waan baay'ee argeera nama maqaa dhahuun barbaadu malee nama cubbuu hagana nama ila homa inni dubartii baddaleef jibbe qabaani nama dubartii baddaluun jaaladhu ni baaraasee maalinno dhiira dubartii baddaltu dhiira dubartii miitu wallaahi jaaladhu dhiira akkasii baalageedha yoo mullee nama hin taatu waan taateef inna waan akkasii san shamarran teenan sobamina warruma azala kolfu kanatu waggaa dhuftu akkana taataniin kolfina tokko keessaniin akkana ta'uu deemtani waan isinirra dhufuun beetta adda bultan malee borumaa lakka taatanuun beettani zimmettanii isinin kolfisiisin wallahi isinin kolfisiisin dhaltaniifa ilmoo warra kennitanii dhuftaniirtanii dhaltaniifa biyya keettanii dhuftaniirtanii in kolfina walwaagalatti ani waan nama kolfisiisu haasaan jiru waan kana yaani namootuma miidhameerraa haasaaraan isin galtee miti akka jedha lammaffaa maaliidha samooni kana liivii dhufu dhise guys video ayina godha wallahi ani baran waa akka bara kana namararetti namarare maaltu namarare ni beetani wallahi ana akka nama kana illee fakkeessu illee hin jaaladhu haqqi namaallee hin nyaadhu haqqi namaallee ni sodaadha haqqi namaallee ni sodaadha walaa ga danda'utti namni illee garaa na nyaata baxaami garaa na nyaataan ilmi namaa akka garaa na nyaatu hin jiru keessattuu warri biyyaa fa'a wallahi ijoollee meeqaa dhufanii fi haala mijeessee fi waan hundi xumuree osoo yaani fiizaa meeqa baasee fi dastiyee mangisti ijoolleen sun hin dhufne mee akka ijoolleen sun naa dhuftu du'aayinaa godha ani bakka maalii fi faayidaa tokkollee haa dhabu akkuma maatiin sun narrifatan hin barbaadu baxaamitti wanna namarare keessaa liivii kanallee dhufuu jibbe wallahi laaziin bakka yoo waa hojjettu tokko wanni hojjettu sun yoo bakka siin gahin yoo namni sirrifatu irrimnillee sin qabu anni namni narrifachuu irra wanni argadhu sunii fi jireenyi kiyya nattafu naa hoy keessattuu namni guddaan faati wallahi namni guddaan faati waan narrifat hattu bonto wallagga kootu naashin ximbaata maasi hate yani kot me homa si hate nahi ol sigal chaati hattu itti tun chiggaarami waa hannaasi haasaaran